özledim. Sürekli storylerde hello çocuklar diye açıyorum. Hadi size niye çocuklar diyorum? Bazılarınız seviliyor galiba çocuklar deyince ama ben çok seviyorum çocuklar lafını. Bilmem herkes o yüzden çocuklar diyorum. Hello çocuklar, benim adım Mimoza. Eğer bugüne kadar tanışmadıysak, şu an tesadüfen bu videoyla karşılaştıysanız, bu kız ne, kim, niye böyle şeyler anlatıyor, ne konuşuyor diyorsanız ya da beni belki Instagram'dan takip ediyorsanız ya da yeni takip etmeye başladıysanız, biraz daha tanışalım istiyorsak bu videoyu izleyebilirsiniz. Kim bu kız? Mimoza. Benim bir tane Instagram'ım var. Oradan bana gelen gerçekten bunu demek çok aşırı sahte duyuluyor ama gerçekten gelen şeylerden biri, sorulardan biri hani sen kimsin, ne yapıyorsun, nesin, nereden geldin filan. Birazcık daha o yüzden tanışalım diye bu küçük bir video çekmeye karar verdim. Son günlerde aramıza çok yeni katılanlar oldu. Onlara da bir özet geçmiş olurum hem bu şekilde. Bu hafta 10.000 olduk. Buraya alkış efekti ama alkış efekti koymayı bilmiyorum. Kendimi öpeyim. 10.000 olduk. Aile çok büyüdü. Nasıl oldu bilmiyorum. Kendim yani şunu her zaman hatırlayalım. Instagram yalan bir dünya. Çok sahte bir dünya. Gerçek olan şeyler de var. Ama kendimize bu numaralara, şeylere kaptırmamamız gerekiyor. Bunları kendime söylüyorum bu arada yani. Böyle bir şey yok, bunun önemi yok. Ama beni mutlu eden şey şu ki, ben gerçekten bunu geçen gün Instagram'a da yazdım. Her şeyi olduğu gibi koyuyorum. Kendime olduğum gibi koyuyorum. Sabah uyanıyorum, şiş gözlerle koyuyorum. Sivilceli koyuyorum. Benim sayfam hiç yalan bir sayfa değil yani. Neysem oyum. Ne yiyorsam lök diye koyuyorum. Aşırı editing yapmıyorum falan. O yüzden beni mutlu eden şey şu ki, hani demek ki bu sizin hoşunuza gidiyor. Sizi bazı şeylere motive ediyor. Size bir şeyler öğretiyor. Benim en dikkat ettiğim şeylerden biri bu. Instagram'da paylaşımlarımın hep bir şeyler öğretmesine ve bir şeyler hani size bir şeyler düşündürmesine çalışıyorum, gayret ediyorum. O yüzden bu beni mutlu ediyor. Demek ki iyi bir şeyler yapıyorum. Neyse, size bir hayatımın hemen şeyini geçeyim. Mimoza kimdir? Mimoza İstanbul'da doğdu, İstanbul'da büyüdü. Şimdi Barcelona'da yaşıyor. Barcelona'da bir turizm ajantasında çalışıyor. Burada master yaptı, staj yaptı. Ben üniversiteyi İngiltere'de okudum. Sonra bir sene İstanbul'daydım. Sonra buraya geldim. Çalışma hayatım hep servis sektöründe oldu. Event management okuduğum için üniversitede, etkinlik yönetimi okuduğum için hep etkinliklerde çalıştım. İşte kongrelerde çalıştım, düğünlerde çalıştım, kına gecelerinde çalıştım falan Türkiye'de. Ondan sonra buradaki stajımı otelde yaptım. Bir otelde food and beverage müdürünün, yani yiyecek içecek müdürünün asistanıydım. Acayip sevdiğim bir işti. Hep böyle bir servis sektörü, otel, yemek, etkinlik falan bu tarz şeylerde çalışıyorum. Hoşuma gidiyor. İnsan ilişkileri kuvvetli olan bir insanım. Buna önem veren bir insanım. Yeni insanlar tanımayı ve insanlarla çalışmayı çok seviyorum. O yüzden hep böyle bu sektörde takıldım bugüne kadar. Bu benim profesyonel şeyim. Ne denir? Kimliğim. Bir diğer kimliğim ne olabilir? Müzik kimliğim olabilir. Müzikle çok ilgileniyorum. Müziği çok seviyorum. Müziksiz bir hayat düşünemiyorum. Çok küçük yaşta piyano çalmaya başladım. Bir 7 sene falan piyano çaldım. Sonra piyanodan nefret ettim. Çünkü hoca değişti. Ve o sırada Beyer çalıyordum. Ya bu gereksiz detaymış ama size niye veriyorum bilmiyorum ama o sırada Beyer diye bir kitap vardı ve yani iğrenç bir kitap. Beyer çalıyordum. Bitirmek üzereydim. Hoca değiştirdim. Hoca dedi ki benim seni nasıl çaldığını anlamam için Beyer'i baştan çalmam gerekiyor dedi ve Beyer'e baştan başladık, ben böyle. Gerçekten. Ve orada piyanoyu bıraktım. Piyanodan sonra kemana geçtim. 12 yaşından beri falan da keman çalıyorum. Hala çalıyorum. Bu aralar birazcık şey yaptım ama. Küçük bir detay, O Ses Türkiye'ye katıldı. O Ses Türkiye'ye katıldığımı hala bilmeyen varsa şu önemli bilgiyi. Hayatta yaptığım en eğlenceli şeylerden biriydi. En güzel anılardan biriydi. Neyse, konuyu toparlıyoruz.
gitar arkadaşım bana gitarını bıraktı sağ olsun. Gitar öğrenmeye çalışıyorum internetten bakıp, akorlara bakıp. Tıngırdatıyorum arada sırada. O yüzden onları da görebilirsiniz. Bu müzik kimliğim. Çok spor yapmaya çalışıyorum. Çünkü yiyorum, güzel yiyorum. Yiyince güzel yiyorum. Hafta içi şey demeyin ya bana bakıp o mimoza da sürekli yiyorsun falan. Öyle bir şey yok. Hafta içi sadece salata yiyorum. Öğlen akşam salata, öğlen akşam salata, tavuk, kinoa, nohut, mercimek filan o tarz şeyler. Ne zamanki hafta sonu geliyor o zaman işte kartlar yeniden dağıtılıyor. Hiç uymayan bir cümle söyledim. O yüzden bunu dengelemek adına spor yapmaya çalışıyorum. Sporlarımı sizle paylaşıyorum. Bunları da paylaşıyorum Instagram'da. Bu arada bir dakika şu an kapatıp gideyim bu videoyu. Instagram sayfam var benim bir tane. Ben o yüzden bu videoyu çekiyorum. Hani buraya tesadüfen geldiyseniz Mimoza Everywhere Instagram'ının ta kendisiyim. Aslında bu videoyu çekmemin nedeni hani oradan tanışıyor oluruz. Ben başında söyledim mi videonun? Şu an asla hatırlamıyorum. Neyse. Ama oradan işte birazcık hem yemek hem Barcelona'daki hayat, Barcelona'daki etkinlikler, neler var, neler yapılıyor, nerelere gidiliyor filan falan. Müzeler, sergiler, seviyorum gezmeyi, görmeyi. Onları paylaşıyorum. Restoranları paylaşıyorum. Birazcık Barcelona'daki hayat şeyi var. İşte bunun yanı sıra da müzik paylaşıyorum. Şarkı söyleyince paylaşıyorum, keman çalınca paylaşıyorum. Spor yapınca paylaşıyorum. Her şeyi paylaşıyorum galiba ya. Hayır ama şunu unutmayalım ki bu çok önemli. Ay yiyeceğim karşıda balkonda bir teyze. Ay çok şeker. Neyse. Şunu unutmayın ki nasıl dedim size Instagram aşırı yalan bir dünya ve sahte bir dünya ve o numaralar aslında hiçbir şeyi göstermiyor. Şöyle ki Instagram'a ben sadece sizinle paylaşmak istediğim şeyleri koyuyorum. İstemediğim şeyleri koymuyorum. Herkes gibi. Bunu unutmamamız lazım ki çünkü ben de unutuyorum. Kimsenin hayatı şahane değil. Kimse sürekli dışarıda yemekler yemiyor. Kimse sürekli aşırı mutlu değil. Bunu birazcık unutabiliyoruz Instagram dünyasına kapılınca. Çünkü insanlar sadece o anları paylaşıyor. Ben de sadece o anları paylaşıyorum. Gidip sizle sevgilimden ayrıldım, ağlıyorum, depresyondayım anlarımı paylaşmıyorum yani. Tabii ki doğal olarak. Ama paylaşmadığım için bunlar olmuyor anlamına gelmiyor yani. Bu şeyleri paylaşıyorum sizinle. Müzik, spor, yemek, gezelim görelim, seyahat. Elimden geldiğince seyahat etmeye çalışıyorum. Hafta sonu kaçamakları şeklinde daha çok. 2 günlük, 3 günlük. Onları çok paylaşıyorum. Hikaye olarak daha çok paylaşıyorum ama paylaşım olarak da paylaşıyorum. Bir cümlede kaç kere paylaş kökünü kullanabilirim acaba? O yüzden hani bakarken Instagram'ıma aralarda Barcelona dışında da yerler ve şehirler ve restoranlar görebilirsiniz. Şaşırmayın. İşte böyle birazcık Mimoza'yı tanıyalım derseniz Mimoza birazcık bu. Unuttuğum bir şey var mı çok önemli hayatımdan? Sanırım yok. Arada yani kitapta okurum, kitabı da paylaşırım. Birazcık bu iş Barcelona'dan çıktı yani. Birazcık hani benim kişisel blogum gibi oldu. Canım ne isterse onu paylaşıyorum. İnşallah seviyorsunuzdur ki bence seviyorsunuz. Anladığım kadarıyla seviyorsunuz. Çok güzel şeyler alıyorum, yorumlar alıyorum. Size bir şeyler öğretebiliyorsam ne mutlu bana. Sizi bir şeylere motive edebiliyorsam ne mutlu bana. Bana deyince ki siz senin sayende işte gaza geldim. Sonunda ilk defa tek başıma seyahat edeceğim. İşte senin sayende motive oldum, şu an spora gidiyorum. İşte senin sayende İspanyolca öğrenmeye başladım falan deyince bunlar beni çok mutlu ediyor. Zaten bunun karşılığı yok yani. Dilerim ki bu yolculukta böyle keyifli keyifli devam ederiz. Bana herhangi bir sorunuz varsa, yorumunuz varsa her şeyi açığım. Her şeyi okumaya çalışıyorum. Okuyorum. Alta yorum olarak yazabilirsiniz. Bir dakika. Videoyu kapatmadan fark ettiyseniz, belki fark etmişsinizdir. Vlog yapıyorum. Yani bu vloglardan biri aslında ama şöyle ki gezdiğim, gördüğüm yerleri de vlog halinde çekmeye çalışıyorum. Bugüne kadar hem Barcelona ile ilgili bir sürü vlog yaptık, tapaslarla ilgili yaptık, Gracia Mahallesi ile ilgili yaptık. Bir sürü şey yaptık Barcelona'da. Hem de San Sebastian'a gittim mesela, onun vlogunu yaptım. Filan falan. Bunlara da benim buradaki hemen kanalımdan ulaşabilirsiniz.
Barcelona'ya ilgiliyseniz, Barcelona veya gezmeye, seyahat etmeye, yemeğe, herhangi bir şeye ilgiliyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ay bu cümle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şurada şey var ya, o kırmızı tuşa tıklayın. Hatta orada bir zil varmış mesela. O zile tıklayınca Mimoza ne zaman video koyarsa size şey geliyormuş. Uyarı. Ona filan tıklayabilirsiniz. Ve beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bu kadar. Birazcık kendi özetimi yaptım. Zaten beni yavaş yavaş tanımaya başlarsınız. Yeni gelenlere söylüyorum bunu Instagram'ıma. Yavaş yavaş Mimoza'nın deliliğini... mesaj geldi. Deliliğini görürsünüz. Her sabah ettiği dansları ve söylediği şarkıları görürsünüz. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok öpüyorum çocuklar. Kendinize iyi bakın.